Kyllä, minun nimi on Karin. Tervetuloa takaisin minun kanavalle ja tervetuloa myös teidän kortsessa vlog-videossa. Mä tein nyt sykkästä videot, kun mä olin istunut tukena lopisen teidän kanssa räikimme juttu, että suvan on kuitenkin niin kiire ollut. Mä olisin näyttän teille, missä me teimme, näiteks Juuman vlogissa olisin, että saitte nähdä, kuten meidän natalavaihtoissa läks aika polnut aikana, kun teidän kanssa vähän juttustata. Niin että mä ajattelin, että tänä kun teen syksyä miikkimisellä ei kukaan, kun mä saan siis räikkiä, kuten mulla on läinut. Praegu mä olen siinä Paljuveressä, siis Siemaa juures, ja me lähmekin siis Haapsallu tänä, missä on siitä mingi 20 minuutin kaukusel. Ja meillä on plaan minna Noarootsisse, Öster. Ma ei tea, kas see on üks ja sama asi, aga põhimõtteliselt Haapsalust viib nagu veetakso, sõike pisike paat viib siin siis sadamast sinna Österbi sadamasse. Ja siis seal on üks armas sadama kohvik, kus me siis lähme sööma. Ja mulle kirjutas tegelikult see veetakso Instagrami, mingi üli ammu juba äkki mingi suve alguses. Ja siis mul polnud üldse aega täiega kiire oli enne mesine talaid kõigega. Siis panimegi siia nagu juuli lõppu sellise plaani, mis tundus tollel hetkel nagu üli kaugel tulevikus. Ja nüüd see on juba siin, mis põhimõtteliselt näitabki seda, et suvel läheb nagu aeg nii ruttu ja see suvi ma esimest korda põhimõtteliselt, ma ei tea, kas esimest korda, aga panin endale plaani, et ma teen hästi palju asju ja käin igal pool. Hästi palju olengi planeerinud ette, ehk siis praegu mul ongi sõike siis, kus mul on kõik nädalavahetused täisbukitud kuni suve lõpuni ja praegu on alles juuli. Ehk siis kohati see tekitab nüüd nagu stressi ka, et nii palju on plaane ja sellist puhkust on hästi vähe, aga teisest küljest lihtsalt aeg läheb nii ruttu ja kui ei planeeri, siis jäävad käsjad tegemata minu arust ka. Aga põhimõtteliselt siis me lähme nüüd sinna paadile ja ma meegin ennast natukene, sest on ka resto ja siis meil on sõikene date night day sassiga natukene, et siis natukene ilusaks ka ennast teha jälle vahelduseks ja naudin siin jääkohvi. Mandlipiimaga ja lihtsalt tavaline kohvi ja mitte mingit magustajat midagi ei ole. Üli hea suveldajaga mõnus. Ja ilmad on olnud sellised ülikahtlased, mingid rämedad, vihmatormid on olnud kõik päevad see nädal, nii et veits nagu nerveerime ka. Aga eks näis, kui me sinna paadi peale lähme, et mis meid siis ees ootab, me igal juhul sebisime ka sassi kuskilt autost kaevasime välja mingid vihmakeebid, nii et kui vaja, siis lükkame need selga. Mu viimase aja avastus, või noh, mis avastus, aga mis ma olen viimasel ajal hakkanud oma meigis tegema, on see, et ma selle musta tumeda laineri asemel panen pruuni silmapliiatsid ja see on see pruun pliiats, mis te Aana mulle kinkis tegelikult jõuludeks, kui te mäletate, aga ma kuidagi lihtsalt mul oli mingi muud pliiatsid ja asjad, et ma alati tahaks nagu vanad asjad enne eest ära kasutada ja siis nüüd suvel ma olen seda pruuni pliiatsid kasutanud ja ma ei oska väga hästi seda veel kasutada, nii et ma ilmselt läheb siin enne mingi 10 korda sassi, kui ma lõpp tulemuse saan, aga jah, see on üks asi, mis mulle täiega praegu meeldib. Mul on siis NYX silma pliiats ja see on dark brown toonis ja mulle meeldib, et ta annab sellise smoky seksika nagu looki, aga ilma, et ta oleks liiga tume ja fake. Üldjuhul ma kaitsin alati musta silma linerit, pikad fake ripsmed. Nüüd ma üritan nagu natukene loomulikumat stiili hoida vähemalt suvel, et siis on siukene nagu ilus armas look pigem. Aga jah, põhimõtteliselt ma tahtsin ka veel rääkida lihtsalt nii-öelda enda elust, et nüüd mul oli see podcast on ju, mis üli tore suur-suurid täht teile, kui te olete kuulanud, ma panen linki descriptionisse ka. Ma isiklikult nagu käisin seal ära, siis mul oli veel täiega närv sees peale seda ülikaua, et ma ei tea, äkki ma ütlesin midagi valesti, äkki keegi saab millestki valesti aru, et äkki tuleb sealt mingi skandaal on ju, ma ei tea, mis iganes oma peast käivad igasugused mõtted läbi ja kuidagi see tagasiside on olnud hullult positiivne, mis on täiega ühest küljest üllatav olnud, sest ma omast arust ei rääkin midagi hullult erilist seal. Oma tava inimese elu kirjeldasin lihtsalt, aga millegi pärast inimesi kõnetas see hullult palju. Hästi palju mingi teeme on tulnud sellel teemal. Ja muidugi ma olen juba tänulik, et teile meeldib, et te kirjutate mulle. Et see on nagu üks asi. Ja teisest küljest ongi selle suvega, et ma tunnen, kuna mul on nii palju plaane praegu, siis seda puhkamisetki on nii vähe. Alati kui ma nagu tööle lähen esmaspäeval tagasi, siis ma tunnen, et ma oleks ikka veel väsinud ja sükkene see tekitab ka omakorda nagu stressi. Kuidagi tahaks puhata, aga ei taha nagu aega raisata ära. Näiteks, et praegu mul postkastis vist, noh, ma lugesin need ära, aga mul on sellelt koeratreenerilt mingid kirjad on ja uued mingid harjutused, mida ma peaks tegema juba naalaga, aga ma lihtsalt ei suuda praegu midagi meie graafikusse juurde lisada. Ma lihtsalt tuimalt nagu ignon neid, sest et ma ei tea, sõike nagu overwhelming tunne on praegu mul isiklikult minu elus, et kuidas mul läheb, ma olen üli overwhelmed. Kõik igapäeva kohustused tunduvad hästi nagu rusuvad, et nii palju ja väsitav on see trenn praegu ja jalutamine ja keha on nagu sellel automaat,
mis on automaatrežiim, on ju sellel täiega praegu. Praegu lihtsalt üritan vee peal püsida, on ju, ma üritan teha neid vanu harjutusi jalutuste ajal ja ma üritan jalutada ja ta. Et see on nagu üks asi ja täpselt trenni, see mingi motivatsiooni, seda mulle praegu üldse. Ma lihtsalt käin kogun oma templit Spartas, teen oma trennid ära, higistan seal, aga moti kui siukest küll nagu ei ole, on ju. Mis on ka jällegi üli okei, üli normaalne. Ma olen nagu rääkinud sõbrannadega ja tuttavatega ja mulle tundub, et paljudel on praegu siuke nagu moti puudus. Noh, eks suvel vaata, ma ei tea, võibolla on raskem seda leida. Kas sa saad paar vatitikku tuua? For favor. For favor. For favor. Ma ei ütleks kindlasti, et ma kuidagi viisi mingi õnnetu oleks või midagi, aga lihtsalt kuidagi väsinud. Kõik on nagu nii palju praegu. Kuidas teil läheb? Tahaks väga teada päriselt, et nagu kas kõigil on praegu trenni motivatsioon maas? Kas te tunnete, et teil on palju kohustusi suvel või kas suvel igal pool käimine tekitab vahepeal stressi ja nii edasi? Et ma tahaks loota, et ma ei ole ainuke, nii et please jagage, kui teil on samad emotsioonid. Aga positiivsemal noodil siis tegelikult ma olen üli elevil tänaseks. Täna öösel ma sain üli ka magada üle pika ja et mul oli üks ikka nädalavahetus, kus ma ei pidanud panema äratust, mis on üli tore. Tavaliselt need tegevused hakkavadki suht vara nädalavahetused, aga täna me lähme alles kell 2 sinna paadi. Homme me saame ka magada. Ei kurda, ütleme nii. Ma lihtsalt mõtlesin, et natukene reality checki teile. Räägin oma muredest ja stressidest. Ja üldjuhul ma hetkel suudan nagu enam-vähem oma seda dieedipoissi kinni hoida või noh oma toitumist, et ma söön 2100 kalorit. Aga vahepeal, kui mul on väga halb päev, siis ma lihtsalt istun õhtuti ja ma söön neid ökoingveri komme. Mäletate, mis mul oli taimse teisipäeva videos. Ma olen sõltuvuses ja vähe sellest ma tahtsin näidata oma töökaaslasele tööle, et mis kommidest ma räägin, sest mulle tõesti nii väga meeldivad need. Siis sellel ajal, kui ma googeldasin seda, ma nägin, et 10 pakk oli soodukaga loodusperelehel. Ja siis arvake, kas ma seal samas kohe teisipäeva hommikul kell 9 tellisin need 10 pakki ingveri komme. Jah, ma tegin seda. Ja nüüd ma lihtsalt istun iga õhtu ja söön ühe pakki, see on nagu hea. Vahepeal lähen kaloritest üle ja söön 2 pakki. Kas ma olen söönud 3 pakki korraga oma elus neid ökoingveri komme? Vaikimine on nõusolek, nii et jah. That's where I'm at, aga õnneks mingi super lappa ma ei lähe trinnis, ma käin nii või näeda, siis on mul harjumuses just carrying things, if you know what I mean. Aga ma tean, et kindlasti paljudel on veel suhtlappe.com ja kui see teid lohutab, siis te ei ole üksi. Aga nädalavahetuseti olenemata kõigest kaloreid ei loe, ma olen väga elevil, et minna sinna Ysterbi sadama restosse ka. Üks meigi asi veel teile, mida ma kindlalt tahan soovitada, sest ma olen täiesti nagu mindblown sellest. Minu jaoks vähemalt see on hullult hea. On Essence ripsmedush selline ja tal on selline hari. Ja kui ma Hiiumaale läksin ja mul oli see ripsmedush peal, siis mu sõbranna küsis mult, kas ma panin ripsmepikendused. Nagu for real, ta annab siuks efekti minu arust päriselt nii ilus ja see maksab ainult paar euri. Kui veits jätab, vaadake niimoodi nagu tükki on ju, et noh, mul üks teine sõbranna proovis ka ja ütles, et talle jällegi ei meeldi, et liiga nagu fake tundub või siuke, et talle meeldib rohkem naturaalne look. Aga jah, paar euri eest minu jaoks mingi fake ripsmete efekt nagu hello, täiega soovitan. Selles mõttes not sponsored absoluutselt, lihtsalt ma sain kunagi, ma ei tea, pool aastat tagasi mingis promopakis selle. As always, ma olen jälle poole alasti, on ju. Ma panin oma House'i teksad, panen konversi tennised, mis kaideti särk, mis ma about just eelmise hooli keegus sain. Ja that's it. See asja on natuke ilmastiku kindlam. Väga stiilne piini. Siis on särk, sweatpantsid, mustad, pikkud sokid, very pretty. We were running on to something. Didn't say forever, but it's all we wanted. You were so in love with simple things. Now we're searching for the fire, dripping kerosene. I bet loving more, living less. All the highs and lows, I'm so obsessed. Couldn't get nothing. Meie chit-chat on nüüd läbi, on ju hommikune. Nüüd te teate, kuidas mul läheb. Ikkagi tahtsin teile väiks update anda, nii et hope you liked it. Ja nüüd siis hakkab jälle minu vlogi osa, on ju, kus te lihtsalt mul savas peate käima ja vaatama, mida ma teen terve. Aga me jõudsime Haapsallu, meil on mingi umbes 10 minutit aega, et sinna sadamasse minna tegelikult. Grand Holm Marina on selle nimi. Aga Sossil oli vaja apteegist korra läbi tulla emsile mingi rohi võtta ja siiski maami juba sinna poole ja see paat on tõpisna pisike, nii et eks me näe, mul natukene on
närv sees. Mina olen nagu veel eriti paadi inimene, on ju. Ma võiks terve oma elu mingi paadi peal veeta, aga sass ei ole väga paadi inimene. Fingers crossed, et selle lühikese aja vähemalt me suudame mõlemad seal paadi peal üle elada, ilma et nad üldi läheks või et ilma et sassil paha hakkaks või midagi. Ja kus juures selle veetakso graafik ongi vist reedeti, laupäeviti, pühapäeviti, nagu ma aru sain. Terve päev edasi tagasi suht, et iga tund peaaegu sealt väljus see paadike. Little nervous is all I'm gonna say. Me siia sadamasse, muidugi poolel teel nüüd siia. Tuli mingi räme padukas korraks. Ülend päev on mingi hull päike olnud mingi. Siin on mingi simman. Ah, seal näe vist. See väike paat. Eks näis, siis nüüd mingi roheline paat ootab seal inimesi täis ja mehi linnama. Yes. Väga viisakas. Free spirit, can you hear? Sadama restorani ja siin on natukene valini, et ma ei tea, kui palju ma saan rääkida, aga igal juhul see paati siit oli ülitore. Mingi noorem kutt oli seal meie kapten ja äge seltskond oli ka meiega peal. Me jäime hiljaks, muidugi nemad ootasid, ilmselt said mingi vihma kaela meie pärast. Küll me oma karma saame ilmselt tagasi teen. Aga jõudsime kohale väga ilus selline sadam on siin. Siksed armsed väiksed paadid olid riviis ja lohesurferid on siin. Ja nüüd me siis olime ühe laua reserveerinud endale ja teeme väikse romantilise diidi. Ja vaatame, mis sass arvab siis sellest paadisõidust. Hea lühike. Kartsid, et see läheb seda pahaks? Ma ei mõelnud selle veel otsa, et see... Ja see kapten soovitas meile, et haugi kotlet on hea, aga et see on tihti peal otsas, nii et me proovime kõigepealt seda tellida ja siis vaatame edasi. Sass võttis värskelt pressitud apelsini mahla ja ma võtsin ühe operatiivo spritsi. Siin läheb viis tükki vähemalt veel. No, don't lose focus, I don't wanna stand in your blind side. No, you working, don't you let it cut into my time. I lose my mind for I see you and I'm separated. No, no. I'm so scared to lose you, never choosing to let go. Love's so fragile, anything can happen and we know. Hearts made of glass, but somehow we last, yeah, we made it. Yeah. No, I would rather be without vision forever, watch you leave. Watch you leave. Got me feeling like, oh, I'll be better off blind. Oh, I'll be better off blind. Vaadake, kui lähedal. Siit on näha põhimõtteliselt seda veel. Tõesti väga kiire trip oli. Ja sass ei ole kunagi käinud Noarutsis, mina ka ei ole. Tegelikult siin Noarutsis veel no, peaks olema päris ilus rahus. Siis peaks olema veel mingisugune kultuurimaja ja mingi kauplus ja mingi muuseumi värk. Aga kuna täna on natukene
veider ilm, siis me pukisime enda selle veetakso tagasi pooleteist tunni pärast, et me põhimõtteliselt tulimegi nagu siia teidile sööma, et võid selline special date, aga muidu võibolla, kui oleks hästi ilus ja kuum ilm, siis me oleks võtnud ka mingi rannaaja, et mingi paar tundi kauemaks jäänud, suvitanud täitsa siin. Teits on küll selline tunne, et saad nagu ära kuhugi teise keskkonda, kuigi reaalselt nagu Haapsalu on seal samas. Noh, minu jaoks on Haapsalu nii või naa ka teine keskkond, nii et mul on nii või naa win-win, aga väga mõnus vibe. Ja terve nädal ma vaatasin ilma teadet ja näitas mingit padu vihma. All the way, meie mingi mõnus teid jääb siia vihma kätte. Ja tui-tui-tui, null tilka vihma oleme meie saanud kaela. Et natukene on mingit hoovihma täna tulda, aga jumalast on ikka läinud. Nii et õnneks ikka läheb õnneks ka vahepeal nagu. See on tunikontrolli sulle. Noh. Meline on maa arvastiri. Sa näed seda kuskil? Punane. Sinine. Roheline. See tundub täpselt nagu isegi kaamerast praegu vaadates, et see on sinimust valge lipp. Also mu silmanägemine on väga lappe läinud aastatega, nii et ma reaalselt ei näe nii kaugele. Isegi kaameras on praegu väga terav, ma ei näe sinna. Aga me võtsime sassiga ahvenakotletti, haug oli otsas ja mega suur ports tundub olevat. Ja kahe peale pataadid liikaid ja magustoiduks tuleb üks Napoleoni kook. Got me feeling like, oh, I'll be better off blind. Oh, I'll be better off blind. When I close my eyes, all I think about is you. All I think about is you. I'll be better off 20 really don't mean nothing to me. We here looking at the same window, a different view. Nii, saime käidud oma romantilisel väljasõidul ja põdesin ilma asjata täiesti okei ja hea ilmisegi oli, nagu nüüd on juba väga soe ja päikseline, nii et Eesti suvi ikka võib üllatada ka. Ja me veel kusjuures mõtlesime see nädal, et mingi aegki tühistaks vaata, et mingi rämedat ilma lubab nagu nii hea meel, et meid tühistanud täiesti üli ja käeli. Ja me omast arust veel mõtlesime, et mingi okei, me lähme 15 midagi sinna, siis tund 15 on meie täpselt seal sadama kohvikus aega, et tundub nagu piisav aeg, et saada oma nagu ei näe ja kõik asjad. Ja lihtsalt see oli tegelikult nii mõnus, et päris kahju oli ära. Tulle. Toidud olid nagu väga super head maitsvad. See kapten ka naljatas, et võimalt, kui sa oled sellises kohas, mis on suht eraldatud, siis sa pead nagu oma toiduga vaata nagu võluma, sest muidu keegi ei viitsi tagasi tulla. Sellegi mees on veel selline, et kui sa minesid, et kui te pargite kuhugi ära, siis ta käib mingi 4 tiiru ümber auto, et vaadata, kas kõik on okei ja siis kui te tulete tagasi. Uued 4 tiiru ümber auto ja siis olen mina, kes ma ei ole vist kordagi oma elus full tiiru ümber enda auto teinud. Kas näeb teistmoodi välja kui tavaliselt? Jah, näeb küll. Esineb siin kaamera ees niimoodi. Aitäh, härra! Sass ostis mulle pipragaasi, nii et keegi siis ärge tänaval minuga rääkima tulge.
Nüüd mul on autos kurikas, kotis pipragaas. Full nagu jumestuskreemi ja värki, sest meil oli sassiga teit. Aga täna me lähme minu onu tütre sünnipäevale Tallinnasse. Siis ma panen natukene siukse nagu mitte nii full coverage asja, see on madara CC kreem. Ma tavaliselt ise väga ei ole proovin neid madara tooteid välja arvatud päikse kreemid, mis mulle meeldivad ja mida ma kasutan, sest nad on siuksed looduslikud. Aga ausalt öeldes, et CC kreem mulle täiega meeldib. Ma olen nagu kuidagi seda hullult kasutanud eriti siukestel päevadel, kus ma ei taha mingit full groffi, siis CC kreem on nagu täiega hea lifesaver. Aga ma setin ennast siin nüüd siis valmis, veits üksem loomulikum meik täna ja siis liigume juba siit armsast pali pärast Tallinna poole tagasi. Siis siin on. Oota nüüd. Saime naala nüüd tagasi, jõudsime koju ja imps täpselt suht samal ajal jõudis kui meie. Me ei pidanud õnneks ise sõitma. Tänkad. Meil on siin mingi 10 minutit aega, nii et me pakkisime kiirelt oma asjad lahti. Paneme ilmselt mingi pesu pesema ja siis lippame kaunu juurde. Ja siis hiljem õhtul peame veel tegema food preppi ja võibolla veel pesema pesu ja süksid pühapäevasid toimetsi. Siukene armas promopak siin Kristilt, Klaar Skincareilt, kaks sellist hyaluroonhappega näomaski vist või mingi hydrogeel. Igal juhul siin on pealkirjas, et see on niisutav ja noorendav. See on siuke sheet mask, nii et ma arvan, et täna õhtul peale nädalavahetuse mingid käimisi, söömisi, peseme näo täiesti ära, paneme maski peale ja siis saame masseerida selliste ice globidega oma nägu ka. Kristi kirjakses on kirjas, et iga hommik ja õhtu siis võiks masseerida. See on ka sellise noorendava toimega, vähendama siukest paistetust ja soodustama vereringet, nii et eks siis näis, ma täna õhtul kindlasti teen selle full skincare ära. Aga ma arvan, et ma tõmbangi meie video siin kohal kokku. Ma loodan, et te nautisite minu nädalavahetust, kahte päeva vähemalt minu ja Sassiga. Sass praegu ajab oma juukseid seal vannitas. Aga kui teile meeldis, siis kindlasti palun vajutage like-nuppu. Kui teid ei minu kanalit, vajutage teli või subscribe. Ja mina näen teid juba oma järgmise nädala vlogis. Tšau!